Хандых айының халғанҷы кӱннерінде ВДНХ-да «Виват Баян» 22-ҷі чоннар аразындағы марығ ирткен. 300 азыра араласчыларның санында Ағбандағы Кенельнің адынаң музыка школазының ӱгренҷілері Егор Хама паза Владислав Игнатьев полғаннар. Оолахтар ікі номинацияда посты турыстығ кӧзіт пиргеннер. Баяннаң ойнап, кӧрігҷілернің паза чарғыҷыларның чӱректерін хайылдырғаннар. Олар Хачатурянның произведениезін пӧзік синде толдырып, пастағы орын алып алғаннар. Паза «Я шагаю по Москве» сарынға кӧгні ойнап, ікінҷілері пол парғаннар. Пістің Кенель адынаң школа ӱгретчілер Егор паза Владислав пастағы орын алғаннар. Пу улуғ марығ полған Москвада ирткен, июнь месяцта, июнь айда ирткен. И пу марығ уғаа улуғ полған, и хайдағ даа кӧп марығҷылар анда полған, 300 участник, прай Россиядаң килгеннер, и Китай паза Казахстан. Чайаачы оолахтар пасха даа марығларда аралазарға пӧгінчелер. Пӧзік сағыстарны толдырарға кӧг ӱгретчізі Леонид Танеев хабазар. Улуғ стажтығ паза пай опыттығ кӱстігҷі чайаачы ӧмені телекей синіне сығарарға сағынча. Пӱӱнгі кӱнге Егор музыка школазын тоос салған, че баянны тастабинча. Нанҷызы Владиславнаң хада наа ойыннар ӱгренче. Надежда Боргоякова, Дмитрий Симонов, хабарларға.